Ram, pam, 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 pam. Witajcie, ostojmili. To ja, Niklaus. Popijam sobie tutaj do śniadanka ty. Słuchajcie, tego vloga nagrywam kamerką moją internetową, Logitechem C920. Zobaczymy jak to wyjdzie. Zobaczymy jak to wyjdzie. Wy powiedzcie się, czy ta jakość wam odpowiada. Z tego co ja widzę, nawet syfy na pysku widać. Także jest naprawdę dobrze. A dźwięk jest z mojego mikrofonu, także powinno być ok. Ona sobie automatycznie ostrość łapie. Także nie gniewajcie się na nią. Słuchajcie, gorzkie słowa o wyborach. Od razu mówię, że nie będę tutaj wylewał żali a propos tego, że nie wygrała ta partia, na którą głosowałem, bo akurat nie głosowałem na żadną z partii tych, że tak powiem, mainstreamowych, czyli ani na PO, ani na PiS nie głosowałem. Moja partia, na którą głosowałem, odniosła wynik no, mało satysfakcjonujący, ale to nie o to tutaj kompletnie chodzi. Słuchajcie, z danych na ten moment wynika, że frekwencja wynosiła mniej więcej 52%. I teraz niech mi ktoś z was wytłumaczy, jak to jest. W Polsce mieszka w tym momencie jakieś 38,5 miliona ludzi i na wybory idzie pół z tego, troszkę przeszło, czyli jakieś tam 19 milionów i kilkaset tysięcy, nie? Jak to jest? Jak to jest, że przed wyborami jest dupne larmo, zmienimy Polskę, wreszcie oderwiemy te ryje od koryta, wreszcie się zmieni, zmobilizujemy się, pójdziemy wszyscy, setki tysięcy polubień pod filmami, na fanpage'ach setki tysięcy wpisów, a do głosowania idzie was 19 z hakiem milionów z 38. Czyli, że jeżeli ktoś uważa, że ta frekwencja jest niezła, to niech na to popatrzy tak, że 19 milionów przeszło ludzi nie poszło na wybory. Teraz można zrozumieć, że tak. No, ktoś nie poszedł, bo nie mógł, nie? Stwierdził, że no, na przykład, no nie wiem, ma taką robotę, że nie mógł wygospodarować tego czasu, może pracował w niedzielę, pieron wie. Nie wiem, nie było go w domu, nie mógł sobie załatwić tego jakoś tego dokumentu, chociaż ja wam się pochwalę, że ja ekstra leciałem do Urzędu Miejskiego w Bytomiu i sobie załatwiałem pozwolenie do głosowania poza miejscem zameldowania, żebym mógł w Gdańsku zagłosować, bo jak wiecie wróciłem z Gdańska wczoraj, późnym wieczorem, no może nie tak późnym. I także było to do zrobienia, dało się i kosztowało mnie to w urzędzie samym już jakieś 15 minut, także nie było to szczególnie trudne, no ale dobra, rozumiem, że nie wszyscy mogli. Nie każdy mógł, bo coś tam, no nie miał takiej możliwości. Ktoś, nie wiem, z powodów zdrowotnych poszedł, bo leżał, nie, kogoś nie wzięli, bo jest stary, zniedołężniały, nikt go tam nie dostarczył, nie? No i różne tego typu rzeczy. Ale słuchajcie, ale ile takich ludzi mogło być? Ile mogło być takich przypadków? Bo nie uwierzę, że 19 milionów ludzi nie poszło, bo albo byli w pracy, albo nie miał ich kto zabrać, albo nie mogli sobie załatwić tego papierka do głosowania. Ja w to po prostu nie wierzę. Czyli i według mnie na te 19 milionów, które nie poszło, to jest jakieś 16 milionów ludzi, które po prostu powiedziało jebem na to, jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Cytując tutaj sławnego czeskiego albo słowackiego rapera, na pewno wiecie o co mi chodzi. Słuchajcie, jak jechałem pociągiem, to ja dobrze wiem jak to wygląda. Jechały ze mną w przedziale 4 osoby, takie w przedziale wiekowym powiedzmy 20-30 i na te 4 osoby 3 powiedziały, że ja nie idę na wybory, bo to nie ma sensu. Bo to się i tak nic nie zmieni, bo cały czas będzie to samo. Kurwa mać! To jest po prostu, to się w pale nie mieści. Jak można mieć taką mentalność i zrobić coś takiego? Jak można... Ciśnienie mi skacze jak o tym myślę. Słuchajcie, w ogóle według mnie powinny być dwie rzeczy. Wybory powinny być obligatoryjne, czyli powinien być mus iść na wybory, albo powinno być coś takiego, że jak ktoś nie pójdzie na wybory, a potem będzie narzekał, to do sztumu. Albo w dyby i na rynek i oblewać pomyjami. Jak można nie pójść na wybory, nie ruszyć dupy, nie dlatego, że nie możemy, albo coś wypadło, ale świadomie mówimy, że nie chcemy i nie idziemy i potem wylewać pomyje, że o, a ci wygrali, to teraz się cofniemy o 500 lat, o 5000 lat się cofniemy do tyłu jeszcze najlepiej. Ale ja na wyborach nie byłem, bo stwierdziłem, że to i tak nic nie zmieni.
Jeżeli ktoś z was tak pomyślał, to klupnijcie się w dekiel. Jak można tak robić po prostu? Jeżeli poszedłem na wybory, głosowałem, oddałem głos, była ta moja inicjatywa, że chcę coś zmienić i moja partia, na którą ja głosowałem, nie wygrała, no to mogę powiedzieć, o, zaś poszli i głosowali na tych i na tych i na tych, a na tych to tak mało poszło, a miało tak dużo iść. Jak tak można było zrobić? Okej, ale jak można nie pójść na wybory i potem powiedzieć, o, zaś ci wygrali? No, mając godność, honor i rozum człowieka, powinno się, jak się nie poszło na wybory, to przynajmniej po ogłoszeniu wyników powiedzieć tak. Jebem na to, nie głosowałem, wygrali ci i ci, ale mnie to nie interesuje, bo ja się świadomie od tego odcinam na wyborach. Nie jestem zainteresowany. Aż muszę się napić, bo aż mi się mikrofon zapocił. Słuchajcie, nie wiem. Jeżeli ktoś z was jest tą osobą, która nie poszła na wybory, bo się po prostu nie chciało, albo stwierdziła, że nic nie zmieni, to wytłumaczcie mi, jakie mechanizmy zachodzą u was w waszej głowie, że po prostu... No jest też pewnie grupa ludzi taka spora, która powie, że a ja i tak z tego kraju wyjadę, to generalnie co mnie interesuje jego przyszłość, nie? No ale to jest już bardzo brzydki taki pogląd i według mnie takie osoby powinny się nawet wstydzić. Słuchajcie, i to jest pierwsza część, o której chciałem pogadać. Teraz druga część to jest tak, nie wiem jakby to powiedzieć, będzie antypolsko. Uwaga, bo będę teraz negatywny w stosunku do Polski, do Polaków, do całego organizmu państwowego, czyli władzy, całej nacji, narodu polskiego. Jak komuś skacze przy tym ciśnienie, to niech już idzie od komputera, odejdzie, pooglądać sobie multi-gameplay Gaia na przykład. Ale i tak wiem, że zostaniecie, także przechodzę do sedna. Słuchajcie, taka moja, to jest, jakby to powiedzieć, w sumie nawet nie wiem. Żeby ból dupy nie robić żadnego tutaj, nikogo nie urazić. Mi się wykrystalizowała taka myśl, z którą, to jest taka luźna, powiedzmy, myśl, chociaż luźny to może być ponoć stolec, a nie myśl. Ale słuchajcie, tak mi po prostu jakoś przyszło do głowy, takie coś mi się ukulało, tam Kaiś Rein w głowie. Ja znam trochę historię Europy, znam historię Polski, trochę się tym nawet tak interesuję, lubię tą historię, ciekawi mnie, szczególnie tutaj historia naszego tragicznego obszaru, może najtragiczniejszego w Europie, czyli Europy Środkowej, tutaj gdzie styka się, prawda, łacińska zachodnia cywilizacja ze wschodnim barbarzyństwem. To mnie zawsze interesowało jakoś i to troszkę znam na tyle, żeby tutaj taka myśl mi się okulała w głowie. I słuchajcie, co chciałem powiedzieć. Obserwując historię Polski, tak, nie skupiając się na konkretnych wydarzeniach, ale mniej więcej od chrztu 996 roku do dzisiaj, to słuchajcie, powiem wam, tak na początku zacznę od tego wniosku właśnie, że mój wniosek i myśl jest taka, że w Polsce nie może być dobrze. Wydaje mi się, że po prostu Polska z jakichś względów, nie do końca wiem jakich, mam nadzieję, że wy mi pomożecie do tego dojść, jest skazana na to, że jest, powiem brzydko, że jest chujowo, nie tak bardzo, bo mogło być gorzej, ale na tyle chujowo, żeby można było powiedzieć, że jest chujowo. I że tak było, jest i że tak zawsze będzie. Takie się urodziło we mnie jakieś przeczucie. Tak obserwując ostatnio troszkę więcej politykę, bo kiedyś mnie to nie interesowało w ogóle, a teraz się tym troszkę mocniej zainteresowałem, żeby sobie w końcu jakieś takie poglądy wyrobić. I słuchajcie, są w historii Polski okresy jakiejś takiej prosperity doskonałej, złote okresy, pięknej prosperity, wielkiego przemysłu, przemysłu to w Polsce może nigdy nie było za bardzo jakoś tak, w sensie Polska była przeważnie jakoś tak rolniczo-przemysłowa niż przemysłowo-rolnicza, nie? Ale nie o to chodzi. Był rozkwit, była prosperita, Polska miała znaczącą rolę w Europie, prawda? No oczywiście mógłbym rzucić hasłem od morza do morza, państwo, prawda, rozciągające się na wielkich połaciach Europy Środkowej, aż tam gdzieś daleko na wschód Europy. Tylko słuchajcie, to jest cały czas coś, czego uczyli nas na lekcjach historii, albo o czym wyczytaliśmy w książkach. Ktoś nam opowiada, że kiedyś Polska była wielka, silna, bogata. Z całej Europy tutaj ludzie przyjeżdżali, z państw niemieckich, z Niderlandów. Rzekomo za I Rzeczpospolitej tutaj na ziemiach polskich mieszkało 100 000 Szkotów, którzy się kształcili na uniwersytetach w Krakowie.
Tutaj mogli znaleźć schronienie prześladowani religijnie ludzie z zachodu Europy. Jak z całej Europy wywalano Żydów, to oni przyjeżdżali tutaj. Tutaj każdy miał wolność, mógł się czuć jak o siebie, mógł się poczuć i stać się Polakiem. I to było piękne i wielkie. Ale kiedy to było? To było bardzo dawno. I oczywiście mamy świadomość, że tak było, bo to są fakty, ale co nam to daje na dzień dzisiejszy, oprócz tego jakiegoś takiego ratowania swojego morale? Wiecie, to jest naturalny proces i on zachodzi w historii i tak jakby w mentalności wszystkich narodów europejskich, że jak jest źle, to się sięga gdzieś tam do tych okresów, że było dobrze i mocno, nie? To się dzieje i w historiografii, i w mentalności niemieckiej, i francuskiej, i angielskiej. To akurat nie ma znaczenia, o jakiej nacji europejskiej mówimy. To kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Ale słuchajcie, jak tak dalej sięgnąć okiem, to tak. Polska rozebrana na 123 lata. Pierwsza wojna. Polska się odradza, ale nie zdąża, bo druga wojna. Kończy się druga wojna, wielkie straty, kraj spustoszony, okrojony, przerzuty ludności, masakra. Komuna. Coś tam się odbudowywuje, wiadomo, na wielu płaszczyznach. Dobra. Upadek komuny. Upadek wielu zakładów pracy i tak dalej, dla niektórych zmiana systemów mentalności nie do przejścia. Odbudowywujemy się znowu, jest wzrost. I teraz tak, przychodzi Unia Europejska, dla niektórych okupacyjna, dla niektórych zbawienie. I potem kończy się komuna i my wychodzimy zaś z komuny. I potem teraz tak, Unia Europejska i teraz dla niektórych my musimy zaś wyjść z Unii Europejskiej, żeby się odbudować po niej, a dla niektórych to my się właśnie dopiero odbudowujemy po komunie. I tu właśnie chodzi o to, że jak spojrzeć na najnowszą historię, to Polska cały czas się dźwiga po czymś. Cały czas się dźwiga i nie może się dźwignąć, bo coś tam. No i to w zasadzie... No i to jest ten główny problem. Tak mi się urodziło w głowie takie luźne stwierdzenie, nie musicie się z tym zgadzać, ja was zachęcam do dyskusji, że po prostu moja myśl jest taka, że i teraz ja nie wiem, ja nie umiem tego wykrystalizować, nie umiem tego powiedzieć, czy to rzeczywiście jest tak, czy to jest realny obraz sytuacji, mi się to już wszystko zamazało, po prostu pomotlało w głowie. Czy to jest tak, że w Polsce naprawdę jest tak źle, i że ona nie umie się dźwignąć, bo zaraz ją coś tłamsi? Czy może taki ten obraz tragiczny, czarny, to jest jakaś zbiorowa świadomość i efekt tego rzekomo legendarnego polskiego narzekania? Między innymi. Czyli wypadałoby zadać pytanie, gdzie leży prawda? Jak to naprawdę jest? Bo ja już nie wiem. Ja już nie wiem, czy naprawdę jest tak źle, czy tylko ludzie mówią, że jest tak źle? Ja już nie wiem. Ja już powiem wam, ja już się stracił. Ja już się blank stracił. Mi już się to w głowie wszystko motlo. Ja już nie wiem, o co sam łazi. No. I to by było tyle, słuchajcie. To jest oczywiście tylko moje luźne przemyślenie. Jeżeli kogoś uraziło, albo, nie wiem, ABW podsłuchuje, to proszę nie do sztumu. Ja tylko sobie tak po prostu się dzielę tym, co mam w głowie. Ja nie jestem jakiś wpływowy, proszę mnie nie zawierać do herestu. I z tymi moimi przemyśleniami was zostawiam. Liczę na jakąś dyskusję w komentarzach, a wiem, że umiemy tutaj dyskutować bardzo mądrze. I zdarzy się czasem skupić całą inteligencję YouTube'ową. Ile gadałem? 13 minut. O, chciałem krócej, przepraszam. Mam nadzieję, że dotarliście tutaj do końca. Jeżeli dotarliście, to... Jeżeli myślicie, że było całkiem spoko, to... Można do wierchu i tak dalej. Kuknąć w opis tam, Facebooki G2 i to wszystko. No i to tyle. Z tą myślą was zostawiam. Tu gdzieś napisy na koniec mi się... nie wyświetlają mi się. Musiałbym zrobić taki motyw. Widzieliście jaki bajer? No. Bo to było nagrywane na żywo na OBS-ie, nie renderowane. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i powodzenia w tej nowej Polsce.